Kgaogelo ya morena wa rona Jesu Kriste le lerato la Modimo le go kopana le moya o mokgethwa a dibe le rena ka moka. A re ithuteng ka lentswe la Modimo le le kwadilweng pukung ya Jakobo wa boraro temana ya bosometharo go fitlha ka ya bosomerobedi. Setlhogo sa yona se re botlhale jo bo tswang kwa godimo. Ke mang yo botlhale yo o nang le tlhaloganyo mo go lona? A e supe ditiro tsa gagwe ka tsamao e e siameng ka bonolo jwa botlhale. Mme fa lo na le lefufa le le galakang le kgang mo dipelong tsa lona, lo seke lwa ikgantsha lwa iketsa boammaruri. Botlhale joo ga se jo bo tswang kwa godimo, mme ke jwa lefatshe, jwa nama, jwa madimoni. Gonne kwa go leng lefufa le kgang teng, gone go na le tlhakatlhakanyo le ditiro nngwe le nngwe e mpe. Mme botlhale jo bo tswang kwa godimo ga ntlha ke jo bo boitshepo, go bile go kagiso, bonolo, bo a rapelesega, bo tletse kutlwelobotlhoko le maungo a molemo, bo sena kgobelelo le boitemokanyo. Mme leungo la tshiamo le jalwa ka kagiso, le jalelwa bona ba ba agisang. Papa, ka lebitso le maatla la morena Jesu, morena Modimo a ka le moso wa letsatsi le sa tswile lentswe la gago a letle ka diphetogo maphelong a bana ba gago. Moso wa letsatsi ntate a go tsene botlhale jo bo tswang godimo, bo aparele lefatshe lotlhe bana ba gago ba ikutlwele monate wa kutlwelobotlhoko, ba ikutlwele monate wa tshiamo, ba ikutlwele monate wa kagiso lebitsong le letle la Kriste Jesu yena ke la sefapanong ka madi a ira bona bophelo bo sa feleng. Mokaoleng wa ka moreneng lekwalo la Jakobo wa boraro le re ruta dilo tse pedi. Sa ntlha le re ruta gore ge o sena lerato le le tswang kwa godimo, botlhale bo bo tswang kwa godimo, bophelo ba gago bo tla tlhakatlhakana. Mo tshimologong Modimo o tlhodile legodimo le lefatshe, ya re a fetsa go dira yalo a ragela mmaba Sathane ko teng, a bona go tshwanna gore re tle re tshele ka ntlha ya tlhakatlhakanyo ya lefufa le tšhakgalo e Sathane a nang le yona, go ya ka lekwalo la Johane wa bosome temane ya bosome le le reng o tlile go ripitla, go bolaya le go khutlisa motho. Modimo ka jeno o leka gore bontsha gore go dilo tse pedi tse di diragalang mo botshelong. Sa ntlha ke botlhale bo bo tswang kwa legodimong, sa bobedi ke botlhale ba lefatshe bo bo tletseng madimone, bo bo tletseng lefufa, bo bo tletseng ka tlhakatlhakano. Yaanong rona ya ka ba Kreste le bana ba Modimo re ka ikgethela, gonne Bibele e ke e balang e re tshimologo ya botlhale ke poifo Modimo. Mosadi o kile a lwala sebaka a tshwere ke bolwetse ba kgelelo ya madi, a bona go siame go tseya kgato ya gore ge a ka ama moja wa kobo ya morena, mathata a gagwe a ka fela. Gompieno bana ba itsho moreneng, he re lebelela le rona re iteba, re a bona gore nnete go tlhakatlhakane. Maphelo a rona o ka se itse re a tsena kapa re a tswa, re a leka ka dithapelo, re a leka ka ditiro, empa e ka re mmaba wa re tlhola matsatsi. O ya kerekeng o solofetse gore tla re o tswa wa boa o fetogile, o boa ebile o tlhakatlhakane le o feta. Gonne ka mogare ga kereke bana ba Modimo a re sana lerato leo, ka mogare ga kereke kagiso a e sa leyo, go tletse lefufa le ditilo di na le maina a tsona gore se ke sa mang. Go tsena o utlwe motho a o botsa gore o mang wena o dutseng mo setilong seo. A re boeleng back to basics bana ba itsho moreneng. Jakobo gompieno o bua le rena gore re fetole tsotlhe tseo ke ge re ka amogela botlhale jo bo tswang kwa godimo. Botlhale boo bo ka kgonang go fetola maikutlo a rona, botlhale joo bo ka kgonang go fetola semelo sa rena. Re amogela Modimo ka botlalo, gonne mo go leng kagiso go na le Modimo, mo go na leng bonolo go na le moya o galalelang, mo go na leng tshwarelo go na le kgotlhelelo. Dikereke di a thubega matsatsi a ka jeno ka ntlha ya lefufa. Mongwe a re nna ke botoka go gaisa yo mongwe. Kgante rotlhe
re agilwe re dirilwe ke modimo re tshwana, empa dineo tsa rona ke tsone tse sa tshwaneng. Ge o na le neo e sa tshwaneng le yame, siamelo yame ke ge nkatla mo thoko le wena ka re nthuse o ntshware mo ke leng bokoa mo teng, gore ka bokgoni ba gago gore le nna ke kgone go phagama. Empa bakreste ba ka jeno re itebetse, re itseela gore ge o na le se o mong a sena sona, wena o botoka go gaisa yena. Re a lebala especially rona baruti gore re beile go ruta le gore bana ba modimo ba itse bogolo ba modimo. Gompieno Jakobo o bua le rena o re botlhale jo bo tswang ko godimo, botlhale bo bo nang le nnete, botlhale bo bo nang le kgotlelelo, botlhale bo bo nang le boitshwarelo. Ge re rapela thapelo ya bokreste re re morena o re itshwarele jaaka re itshwarela ba ba melato le rena. O ka ba lefufa yang le motho yo o senang tshwarelo mo yena? O re morwa motho ge a pagame sefapano, lentswe la mathomo le a lentshang a re morena ba itshwarele ka gore ga ba itse se ba se dirang. O ne a dira seo go ruta nna le wena gore leungo la tshiamo le jalo la rona ba kagiso, gore re kgone go agisana. Bakauleng mo moreneng, ke ne ke na le bothata ba gore matsatsi a segompieno go feta ko ditulong tsa nnotagi, o fitlhela bana ba modimo ba tletse ka moo, go itumetswe, go nwewa, ba le bongweng. O kopana le setlhophana sa banna ba le ko sekgweng kwa, ba goga mmoane, ba golagane. Empa matlhabisa ditlhong ko gore he re tsena ka mo ntlong ya morena ke dikgogakgogano fela, ga gona kutlwano. Bakreste moreneng, e ke nako ya gore re boele re batle re ame moja wa kobo ya morena, gonne se ke bolwetse mo ntlong ya morena, gonne se nnete ga se botlhale jo bo tswang ko godimo. Maba o e lemogile tabe gore Mosotho a re a bua a re o shapa modisa dinku di phatlhalle. Yaanong e ke nako ya gore baruti botlhe khutlo tse nne tsa lefatshe re golagane, re batle botlhale bo bo tswang ko godimo, botlhale bo bo nang le lerato, botlhale bo bo nang le kagiso. A moya wa morena wa rona Jesu Kriste o re aparele le lerato la hae le matshediso a be le rona ka go ya bosakhutleng. Amen.